maladie. Philippe, je veux fuir. T'en vas pas, Philippe. Ferme la porte. Sortir? Pour aller où? Dis, je ne veux pas que tu sortes. J'ai tout le temps besoin de toi. Pour tout. Pour t'avoir là. Reste, Philippe. Et tu t'en vas, je sonnerai si fort, si fort, que les murailles tomberont tout ensemble. Ma cloche vient de Chamonix. Elle ressemble à celle qui chantait l'été dernier au bord de ce vallon près des Cibois. Tout le port y scintillait, tu te souviens? Tout le décor s'assombrissait vers les montagnes et la cloche montait dans le chemin tout proche. Au cou d'une petite vache rousse, elle a chanté peut-être aussi, ma clarine à moi, celle-ci. Philippe, c'est ta grande secousse qu'elle se fâche, tu sais bien. Si tu descends, reviens. Dis quelque chose, dis quelque chose de gai. Dis, tu n'as rien de très comique, d'inédit. Alors, assieds-toi là. Raconte-moi, fille, raconte. On ne l'avait jamais fini, ce conte qui nous passionnait. Dis-le-moi jusqu'au bout. C'est cœur de nénuphar et tige de bambou. Tu te souviens? Le soir, tu l'inventais pour nous. Mais c'était merveilleux, si merveilleux, fille.